ʻOia, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i te taime, tē ʻoaʻoa ra mātou, nō te aha tē ʻoaʻoa atoʻa ra ʻoutou? Mai te peu ra ē, haʻamata tō ʻoutou mata mana menemene, ʻaita e teie auraʻa. ʻUa ʻamu ʻoutou i te punu pāʻatoʻaraʻa anapō ra, e Tōne ānei? Nō reira hoʻi ia tātou i te maitaʻi i teie mahana. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto ia Fare Māʻohi i teie taime nei. Mahana maha teie ananahi, Friday, nā reira mai paʻi te parau tāne, ā? Hōroʻa nā Lena e faʻaʻite mai tā tātou mau manihini nō teie taime. Lena, ʻia ora na. ʻIa ora na Mario, et merci d'être avec nous sur La Première pour votre émission. Ce jeudi 26 septembre, nous serons avec Chantal Robson et Irène Fareata. La marche à Moʻorea ce samedi est organisée par l'association A Tauturu Iāna. Donc elles nous donneront tous les détails sur cette course, sur cette marche plutôt. Michel Davoust est avec Fina Verde et ils viennent nous inviter aux 100 motos de l'amitié. Alors, il y a un problème avec ces 100 motos de l'amitié, c'est qu'on a du mal apparemment à atteindre les 100 motos. Mais qu'est-ce qui se passe avec les motards là en Polynésie ? On verra ça tout à l'heure. De toute façon, pour les 100 motos organisées par le club Tahiti Harley Riders et la FFMC. Il y aura Vaitiare Demedi et Jean-Claude Nau sur ce plateau pour vous inviter à la 19e foire d'octobre. Ça se passe comme d'habitude à Aorai Tinihau. Et puis Julien Girardot et Ato Lissan seront également nos invités. Ensemble, nous allons parler de ce projet Va'a Motu. Ils étaient d'ailleurs venus il y a quelques mois sur notre plateau, hein. Et le projet Va'a Motu, c'est quoi ? Eh bien, ce sont des pirogues traditionnelles à voile à Fakarava. Jacky Drolet sera notre premier invité. Il est avec nous en tant que partenaire du Téléthon. On était hier avec Serge Le Naour, pardon, et Manu Teage. Eh bien, aujourd'hui, Jacky va nous expliquer un petit peu sa participation dans le Téléthon 2013. Les informations avec Thomas Teri Teporoarei dans un instant. Tāmui, tāmui teie nei. Tāmui, tāmui. E aha roa te pōporo. ʻAe, nā roa tō pōporo vau. Nā ʻoe ia. Māuruuru maitaʻi i teie taime. Ah ben non, finalement, ils ont pas voulu que tu parles, Mario. Bon, les infos tout de suite, Thomas, bonjour. Bonjour Léna. Et on commence avec la commune de Mahina qui pense à ses matahiapo. Oui, oui, nous attendions des images, mais malheureusement, nous ne les avons pas. On va quand même en parler. Une journée spéciale donc pour les matahiapo de la commune de Mahina. Elle a eu lieu hier, en fait. Le conseil municipal pense à ces rūʻau, on va les appeler comme ça. Si, on a les images finalement. Ah, ça y est, on a les images. Voilà donc la salle Matavai de l'école Nuʻutere a été préparée pour cette occasion. Après le brunch, ça s'appelle comme ça, il a été procédé à la projection d'un film très connu d'ailleurs, Si Tahiti m'était contée, hein, ça rappelle de très vieux souvenirs. Et ce film a permis de clore cette journée d'hommage aux anciens de la commune de Mahina. Et ce 26 septembre, c'est la journée polynésienne de la contraception. Oui, journée polynésienne, donc ça se passe uniquement en Polynésie, de la contraception. Rendez-vous donc a été donné à la population ce matin de 9 heures à 13 heures au parc Bougainville pour profiter d'une série de... C'est d'ici qu'on n'a pas d'image, hein, d'animations. Thomas. Ah, d'accord. Et de jeux gratuits avec des lots de gagnés, expositions et démonstrations de Zumba. Tout cela dans un seul but, vous informer sur les différents moyens de contraception. Voilà. Absolument, donc allez-y. Et puis réaction à la reprise éventuelle du Club Med. Oui, nous vous en parlions hier. Le gouvernement aurait l'intention de reprendre le site de l'ancien Club Med à Moʻorea. Le ministre Geffrey Salmon évoque la probable création de zones touristiques. Heidi Yenko et Mirko Wanfo ont voulu savoir ce qu'en pensent les propriétaires sur place. Du Club Méditerranée de Moorea, il ne reste aujourd'hui que quelques bungalows mal en point, les toitures défoncées et les parois grignotées par la moisissure. Sur les 15 hectares qu'occupait l'hôtel, certains propriétaires ont gardé quelques vestiges et d'autres ont préféré tout raser. Mais depuis un mois, plusieurs d'entre eux ont été contactés par la présidence du pays pour un nouveau projet touristique. Nous, on est assez pour que ça donne aussi du travail aux gens et pour faire développer un peu Moorea, quoi, hein. Ça... Vous seriez pour une vente ou pour une location ? Plus pour une location. Voilà. C'est important de garder le terrain pour vous ? Oui, quand même. Au moins, après, ça sert pour nos enfants et pour les générations d'après, quoi, hein. Pour les propriétaires de magasins et boutiques alentour, un nouveau projet serait plus que bienvenu. Moi, j'en pense que du bien, bien entendu, puisque ça permettrait à ce secteur de revivre et surtout sur le plan de Moorea, de rééquilibrer l'île, parce qu'au fur et à mesure des mois et des années, ben, tout le monde s'en va de l'autre côté. Relancer un projet hôtelier ici, oui, mais il faudra d'abord convaincre une grande partie des 28 familles qui se partagent l'espace autrefois utilisé par le Club Med. Et c'est là que la difficulté survient. Ça va être plutôt au niveau des autres propriétaires, parce qu'après, il faut trouver un accord, qui veut vendre, qui veut louer, ou peut-être qu'il y en a qui veulent pas, qui veulent ni louer ni vendre, quoi, hein, et ça va plutôt être au niveau des autres qu'il va falloir trouver un accord. Les négociations continuent entre le pays et les différents propriétaires, là où le Club Med, il y a 10 ans, n'avait pas pu convaincre. Ce qui est sûr, c'est que ce dossier pourrait, s'il aboutit, relancer le secteur touristique sur l'île sœur. Et puis pour terminer ce flash en langue française, on parle du budget de l'outre-mer présenté en Conseil des ministres. Oui, présenté par le ministre lui-même, Victorin Lurel, un des rares budgets, semble-t-il, en augmentation dans le projet de loi de finances. Autre particularité de la mission Outre-mer avec les discussions qui ont eu lieu autour de la réforme de la défiscalisation. Ce budget s'est quasiment construit au vu et au su de tous. William Cromwell et François Broge. 2 milliards 10 millions d'euros, c'est un petit budget. Il est en augmentation d'un petit pourcent, mais Victorin Lurel le dit sans rougir, il est content. Non, c'est vrai. Je suis très, très content des arbitrages. Et je n'ai qu'une seule frayeur, moi. C'est que le débat parlementaire, avec la liberté que l'on connaît aux parlementaires et leur pouvoir d'amendement. Et pour cause, le financement du logement social est bien augmenté. La défiscalisation dans ce domaine maintenue, mais les exonérations pour les entreprises ont été recadrées et l'arrivée du crédit d'impôt pour maintenir l'investissement de la défiscalisation suscite quelques inquiétudes. Au total, l'État conserve et renforce la priorité qu'elle a accordée en 2012 aux Outre-mer, avec un mot qui n'est pas simplement un slogan, qui est une action, le retour de l'État dans les Outre-mer, la priorité de l'action gouvernementale en faveur des Outre-mer. Il y a un an, Victorin Lurel faisait voter son budget à l'unanimité. Cette année, toutefois, il ne croit pas pouvoir réitérer un tel exploit. Il l'espère tout de même un peu. Voilà, et puis je ne résiste pas, chère Léna, la question est sur toutes les lèvres. Vous la connaissez ? Alors, t'es qui, toi ? Oui. Toi, Léna, moi, Thomas. C'est moi le gros et toi la petite. On connaît la chanson. Mais en tout cas, on s'est pris une grosse branlée contre les Espagnols. Alors, on espère évidemment que lors de la demi-finale contre la Russie, on va certainement l'emporter. Oui, enfin bon, les Argentins, en tout cas, ils ont pleuré hier soir, hein, parce que, ouais, ouais. Mais nous, on a gagné 6-1 et j'aurais dû parier. Parce que qu'est-ce que j'avais dit hier, Mario ? J'avais dit d'abord 3-0 et après j'avais dit 5-0. Ouais. T'as vu, j'étais... On croise les doigts. En tout cas, on est en demi-finale, ça c'est une bonne nouvelle. Merci Thomas, c'était le flash en langue française. On retrouve Thomas et Mario pour le Ve'a Poto. ʻAhani pau, te manene au ahau, pauroa te utu tārere, nō terā rā mau kāni ʻanapō ra, ʻaita pauroa ʻo Toma ʻia ora na. Tā tāua tumu parau nō tā tātou veʻa nō te taime nei. ʻOia hoʻi teie ia faʻanahoraʻa i roto i te ʻoire nō Mahina nō te parau matahiapo. E, faʻanahohia teie faʻanahoraʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, faʻaotiraʻa nā rātou, nō te haʻamaitaʻi, nō te ʻārueraʻa atoʻa i tō tātou, i tō rātou feiā paʻari matahiapo i roto i teie nei ʻoire, nō reira mahana taʻa ʻē i haʻamauhia ai te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻua haʻamauhia te tahi haʻafārereiraʻa i roto ia rātou e te huiraʻatira, i roto i tā rātou piha ʻohiparaʻa o tā rātou piha rautiraʻa Matavai, i roto i te fare haʻapiʻiraʻa Nuʻutere, i oti i reira, ʻua patahia te tahi hōhoʻa tahito roa, Tahiti mai te contexte, tōna ia iʻoa farāni, e rāveʻa terā nō te faʻahoʻiraʻa, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia rātou i tō rātou tau, terā ia tau e vai itoito noa ai tō rātou tino, terā te faʻahanahanaraʻa nā tō Mahina i tō rātou feiā paʻari. Nō teie poʻipoʻi nei te tupuraʻa terā ʻōroʻa. E, nō teie poʻipoʻi. E, haʻatata hoʻi ia te hope i te taime nei, ʻaore rā ʻua hope atu roa paʻi ia. Te 26 nō Tetepa, te parau nō ʻoutou te feiā ʻāpī, Haʻataime i te fānau ānei, ʻaore rā i te ave. Haʻataime i te fānau, nō te mea ʻua rau te mau rāveʻa nō te haʻataime i te fānau, tē vai ra te rāveʻa e ravehia e te tāne, e te pūʻohu ra, e hana atu ā, tē vai ra te rāveʻa e roaʻahia e te mau tamāhine, e tē vai ra te rāʻau. Terā mau mea riʻi, e tano ʻia haʻapiʻihia, ʻia hōroʻahia te haʻapiʻiraʻa i roto i tā tātou feiā ʻāpī, nō reira terā faʻanahoraʻa taʻa ʻē i haʻamauhia i te taiʻo 26 nō Tetapa. ʻUa tupu ia te tahi haʻafārereiraʻa i roto ia rātou i teie poʻipoʻi mai te hora 9, e tae atu i te hora, i teie hora 1 nei, i hope ai, ʻo ai te ʻāua Pūtāviri, ʻo ai te fare rataera. Haere tāua i niʻa i te parau, paraparau na tātou inanahi ra teie hōtēra i vai ra Club Med i Moʻorea. E rā nei, te mahana tē hoʻi mai ra tāua i niʻa i te parau. Tē hoʻi mai ra tāua, e fāfā tātou i te manaʻo o te mau fatu, teie fenua, nō rātou teie fenua, e mauhia te Club Med i terā ra tau aʻenei, tē vai ra terā manaʻo nō te hau fenua ē, e faʻahoʻi faʻahou mai i tōna faʻanahoraʻa, e hāmani faʻahou ā, ʻaita tātou e pāpū ē, e aha mau nā te ʻōpuaraʻa i teie hora nei, faʻaroʻo mai rā i te mau manaʻo o te mau fatu fenua. Mai te tāpiriraʻahia mai te hōtēra Le Club Med i te matahiti 2002 ra, i teie mahana teie noa te mau fare e toe ra. Tei pāpū 15 tā te rahi o teie fenua piri i te 28 ʻutuāfare fētiʻi e fatu ra i teie mau fenua. Mai te ʻutuāfare o Miriam, ʻo tei hoʻi mai e pārahi i niʻa tōna fenua. I te ʻāvaʻe maʻiri aʻe nei ʻua fārerei tino roa atu tōna nā metua i te peretiteni nō te hau fenua, nō te hiʻo ē, e tū ānei tō rāua manaʻo nō te hoʻo i te tapu fenua o te ʻutuāfare Meul. Tē hinaʻaro nei te hau fenua e haʻamau mai i te hōʻē hōtēra i reira. Tē turu ra tōʻu ʻutuāfare i te manaʻo e noaʻa ia te ʻohipa nā te huiraʻatira, rāveʻa nō te faʻahotu atoʻa ia Moʻorea. Tē peʻapeʻa nei ʻo Miriam i teie mahana nō te mea ʻaita ʻoia e hinaʻaro nei e hoʻo i teie fenua, mea ʻoia nāna e hōroʻa tārahu i te hau fenua, e toe mai ia te tahi faufaʻa nō tāna mau tamariʻi. ʻĀreʻa nō te toeʻa o te mau fatu fenua, ʻaita tō rātou manaʻo i pāpū atu ra. Tītauhia e ani i te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa o te mau fatu fenua, tē vai ra e hinaʻaro nei e hoʻo, tē vai ra e hōroʻa tārahu, e pēneiaʻe tē vai atoʻa ra e ʻore e hinaʻaro e hōroʻa tārahu, e ʻaore rā e hoʻo, tītauhia e ani i tō rātou manaʻo. Nō te mau fatu fare hoʻoraʻa taoʻa e fare tāmāʻaraʻa i haʻamauhia mai i mua noa atu, e ʻōpuaraʻa maitaʻi roa teie nō te taʻatoʻaraʻa. 15 matahiti ʻo Gérard tē raveraʻa mai i te ʻohipa i ʻō nei i tōna reo, tē ʻino noa atu ra te pae nō te faʻanahoraʻa faufaʻa i Haʻapiti nei. Ça permettrait à... Nā roto i te ʻōpuaraʻa e nehenehe atoʻa ia mātou i faʻahotu i tā mātou ʻimiraʻa faufaʻa. Mai te ʻōpaniraʻa mai teie hōtēra, ʻaita te taʻata e haere faʻahou mai nei nā ʻō nei, e haere rātou i te tahi atu pae i Maharepa. Sur Maharepa. Mai te peu e tū te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa, te hau fenua e te mau fatu fenua, ʻaita e ʻore, e maraʻa faʻahou te pae nō te faʻanahoraʻa faufaʻa i Moʻorea. ʻOia, māuruuru maitaʻi i te maera tāne nō te tumu parau. Pūʻohu roa rā i teie veʻa nā tātou Toma, te tāpura faufaʻa moni. Tāpura faufaʻa, faʻaarahia te tāpura faufaʻa a te hau farāni, i teie mahana, te tāpura faufaʻa a te ara moana, tei vovouhia atu e te faʻatere Lurel Tāne, i mua i te aro nō te faʻatereraʻa hau nui, i riro rā, ʻua maraʻa riʻi te faito o teie nei tāpura faufaʻa. Hiʻo mai rā te mau tātararaʻa e te hōhoʻa. 2 milliards 10 millions d'euros, c'est un petit budget, il est en augmentation d'un petit pourcent, mais Victorin Lurel le dit sans rougir, il est content. Non, c'est vrai. Je suis très, très content des arbitrages. Et je n'ai qu'une seule frayeur, moi. C'est que le débat parlementaire, avec la liberté que l'on connaît aux parlementaires et le pouvoir d'amendement. Et pour cause, le financement du logement social est bien augmenté. La défiscalisation dans ce domaine maintenue, mais les exonérations pour les entreprises ont été recadrées et l'arrivée du crédit d'impôt pour maintenir l'investissement de la défiscalisation suscite quelques inquiétudes. Au total, l'État conserve et renforce la priorité qu'elle a accordée en 2012 aux Outre-mer, avec un mot qui n'est pas simplement un slogan, qui est une action, le retour de l'État dans les Outre-mer, la priorité de l'action gouvernementale en faveur des Outre-mer. Il y a un an, Victorin Lurel faisait voter son budget à l'unanimité. Cette année, toutefois, il ne croit pas pouvoir réitérer un tel exploit. Il l'espère tout de même un peu. ʻOia, māuruuru maitaʻi ia, terā rā Toma, te tahi ʻapotoraʻa, te tahi ʻapotoraʻa i niʻa i te tumu parau. Teie nei tāpura faufaʻa a Te Ara Moana, ʻua maraʻa riʻi. ʻUa maraʻa riʻi, tē vai ra te faʻanahoraʻa nō teie ture tā rātou e parau ra te haʻamāmāraʻa tute, ʻua tuʻu-faʻahou-hia mai teie nei faʻanahoraʻa. Terā te haʻapotoraʻa nō te tāpura faufaʻa tā Te Ara Moana. ʻOti, ʻaita e parau. E, tā tātou tuʻeraʻa, e? Tā tātou tuʻeraʻa, nō te mea ʻo te tiki toa, tē haʻamanaʻo ra tātou i terā tuʻeraʻa i te Paniora, mea huru māuiui, te tuʻeraʻa, te tano ʻōhure, te tano paʻi te ʻāvae i niʻa i te ʻōhure. Te haereraʻa ra, terā reni, hau te reni hopeʻa, e hauti ai tō Rūtia. E? Tē tiʻaturi atoʻa ra tātou ē, tē haere atoʻa ra i terā faito, mai terā paʻi faito i nā pō ra, e? E maitaʻi mai, e? E maitaʻi mai, ʻeiaha paʻi e tano faʻahou te ʻāvae i te ʻōhure. Māuruuru maitaʻi Toma. Ok, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, terā tā tātou mau parau ʻāpī nō te taime, teie hora 6 te ʻāfaʻi hei tātou e nanea roa atu ai, mau parau ʻāpī. Hau roa atu, tei māʻitihia na tātou, te taime haere tātou i niʻa i tā tātou manihini mātāmua roa, tō raro, tāmau mai. Jacky, ʻia ora na. ʻIa ora na Lena, ʻia ora na Mario. Merci d'avoir accepté notre invitation. Vous êtes invité aujourd'hui en tant que partenaire du Téléthon 2013. Ça veut dire que la commune va organiser quelque chose pour le Téléthon. Nous sommes très honorés et nous voulons remercier France Télévisions d'avoir choisi la petite commune associée de Hitiʻa pour être partenaire du Téléthon cette année. Et nous allons essayer de faire en sorte que ce partenariat puisse être le plus positif possible. Et alors, est-ce qu'on peut donner déjà un petit avant-goût du programme ? Alors, vous savez que à Hitiʻa, nous sommes très proches de la nature. Et je vous dirais que, sans chauvinisme, c'est une des plus belles communes de Tahiti, car il pleut souvent, mais le contrepoids de la pluie, c'est la nature verdoyante. Et je pense que vos responsables ont choisi Hitiʻa parce que nous avons, s'ils viennent le matin, nous avons un lever du soleil et une vue sur la presqu'île des plus belles. Et comme le Téléthon va être constitué de plusieurs reportages, c'est donc un élément extrêmement intéressant, visuellement parlant, avec la beauté de la commune de Hitiʻa. Mais en plus, nous avons aussi à Hitiʻa des spécialistes culinaires et des champions du Maʻa Tahiti. Et monsieur Ruben Amaro, pour ne pas le citer, va offrir aux téléspectateurs de toute la planète France la meilleure façon de faire un Maʻa Tahiti. Et nous allons, pour les téléspectateurs, goûter ce Maʻa Tahiti sur place. Donc ce sont les deux éléments les plus forts de la journée du 6 et 7 décembre pour le Téléthon, mais bien plus tôt à Hitiʻa pour l'enregistrement. Alors, Hitiʻa, en plus, ça pourrait être presque ce qu'ont pu voir les premiers navigateurs. C'est encore très sauvage. Donc les gens vont peut-être être même surpris. Oui, j'ose parler de Bougainville, puisque en 1768-69, il est arrivé donc à Tahiti, à Hitiʻa, et il est allé pour la première fois à Hitiʻa, et ensuite, lorsqu'il est reparti de Tahiti, il est reparti de Hitiʻa pour ne plus revenir. Donc, pour nous, peut-être qu'une image, j'allais dire, d'une commune rurale, coincée entre deux pôles urbains que sont Papeete et Travo, peut signifier, j'allais dire, un meilleur cadre de vie, une meilleure façon de vivre, une meilleure façon de vivre près de la nature. Nous sommes composés de beaucoup d'agriculteurs, de pêcheurs et quelquefois de personnes ayant des résidences secondaires. Ce mixte-là produit un groupe de population très intéressant. Vous êtes en train de nous donner envie d'habiter dans votre commune, là. Mais je vous invite, Léna, je vous invite. Bon, c'est vrai que ça fait un petit peu loin pour moi et le travail, quoique vous, ça vous gênez pas du tout. Tout a un prix, tout a un prix. Ma voiture, elle se déplace toute seule maintenant. Elle connaît le chemin. Absolument, elle connaît le chemin. Voilà. Alors, est-ce que vous avez un message ? Parce que hier, par exemple, nous avions sur le plateau le comité de coordination Téléthon qui a invité la population à organiser d'autres défis, parce que là, on parle de ce que sera organisé pour la télé, mais à côté de ça, il y a plein d'autres défis. Est-ce que dans votre commune, vous invitez aussi la population à organiser d'autres défis à côté de ce que vous proposez ? Alors, pour l'instant, je voudrais remercier l'association qui organise à Tahiti et au plan national la FM Téléthon pour cette opération. Et c'est une opération qu'il faut que chacun suive de près et ne pas oublier que c'est une recherche de fonds. Donc, que les gens donnent le plus possible, car en plus, on leur explique où va cet argent. Cet argent va essentiellement pour une thérapie génique et faire en sorte que ces maladies dites rares ou les myopathies puissent être le plus rapidement réglées. Donc, bien évidemment, pour l'instant, nous sommes simplement fixés sur l'organisation avec le reportage de France Télévisions. Une fois de plus, nous vous remercions de venir chez nous. Mais en plus, il n'est pas impossible que nous puissions réfléchir à d'autres types d'opérations et faire en sorte que Hitiaa soit un peu une commune pilote en termes de quête de financement pour le Téléthon. Des visites peut-être organisées dans la commune pour les 6 et 7 décembre. Vous savez que nous avons les lavas tubes, donc on peut organiser, les seuls lavas tubes qui existent dans le Pacifique Sud sont à Hitiaa. Donc on pourrait organiser quelque chose autour de ça. Absolument. C'est quelque chose à réfléchir en tout cas. Voilà. J'ai fait des petites recherches. J'ai pas vu de site web pour la commune de Hitiaa Otera et je n'ai pas vu de page Facebook. Est-ce que c'est quelque chose qui va être... Non, vous avez raison. Nous sommes un peu oubliés sur le plan numérique à Hitiaa. Bon, nous avons installé deux ordinateurs pour permettre aux jeunes de venir apprendre à manipuler, mais en fait, Il faut les encourager, ces jeunes, à créer une page, peut-être. La commune de Hitiaa est une commune associée. Et c'est très difficile quand le maire, lui, dépend de la commune de Pape'en'o, et en règle générale, c'est Pape'en'o qui tire les subsides des financements de la commune. Mais on va essayer de rectifier ça l'année prochaine. Voilà. Et l'année prochaine, on vous donnera donc la page Facebook ou le site web de la commune Hitiaa. Mais pour l'instant, je vais vous rappeler donc le site de l'AFM, c'est afm_téléthon.fr. Téléthon.pf, c'est un site qu'il faudra utiliser au moment du Téléthon, c'est-à-dire les 6 et 7 décembre prochains. Et puis autrement, il y a la page Facebook Coordination Téléthon Polynésie avec les numéros de téléphone qui s'affichent. Merci Jackie. Merci Léna. 21 miniti i maʻiri nō te hora 12 te taime, i niʻa ia Fare Māʻohi, fāriʻi mai tātou te tāvana nō Hitiaa, Jacques Drollet, ʻia ora na. ʻIa ora na Mario. Māuruuru maitaʻi. Nā ʻō tātou ʻia parau e teie mataʻeinaʻa o Hitiaa, e ʻāmui atoʻa atu ʻoia i roto i teie faʻanahoraʻa Téléthon, mai te 6 i te 7 nō tītema. Nō tītema. E ʻere ānei? E ʻoaʻoa rahi tō mātou, e tē hinaʻaro nei te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa o Hitiaa, e haʻamāuruuru i te taiete France Télévisions, i te māʻitiraʻa ia Hitiaa ei vāhi, ʻo tāna e haere mai e tāviri, nō te faʻanahonahoraʻa i te taʻata i roto i teie nei ʻōpuaraʻa nō te matahiti nō te Téléthon. E piti tumu, ʻia au i te mau paraparau a te mau raʻatira o France Télévisions, te tumu mātāmua, e ʻoire heʻeʻuri te ʻoire o Hitiaa, e ʻoire nehenehe te ʻoire o Hitiaa, e ʻoire tā te taʻata e au maitaʻi ra i te ora i roto i teie nei tuhaʻa, e i ʻō te mahana e hiti ai. Hiti ai. ʻEre, te auraʻa ia ʻo Hitiaa te ʻoire mātāmua e ʻite atu i te hitiraʻa o te mahana. Te auraʻa, ʻia hiti mai te mahana, mea nehenehe roa te mata ʻia hiʻo atu i niʻa ia Taiʻarapu. E i te hiʻoraʻa o te feiā pata hōhoʻa, mea tano atoʻa ʻia ʻite tō Farāni, teie tuhaʻa o te motu nō Tahiti, ʻia ʻite atoʻa i te huru te hāmaniraʻa o teie nei mau mouʻa, e te huru o te nohoraʻa o te taʻata, i roto i teie nei tuhaʻa. Te piti o te manaʻo, te piti o te manaʻo, ʻua ʻite ʻoe i roto ia Hitiaa, tīpeʻe iho atoʻa mātou i te parau nō te hiroʻa o te māʻohi. E ʻia parau tāua i te parau nō te hiroʻa o te māʻohi, e parau atoʻa ia tāua i te parau o te Maʻa Tahiti. E tē vai nei te tahi vaʻa nui o mātou, ʻo tei maʻirihia te iʻoa ʻo Rupena Amaru. Amaru. Nāna e tahu teie nei himaʻa, e nāna e tāmata i te mau manihini e tae mai i taua poʻipoʻi ra, e ʻia ʻite atoʻa tō Farāni, mea nā reira ʻia hāmanihia te himaʻa. ʻIa ʻanaʻanatae atoʻa rātou i teie nei parau, ʻeiaha nō te himaʻa noa, ʻia ʻanaʻanatae i niʻa i te hōhoʻa, e fati atoʻa atu ai tō rātou manaʻo nō te tītauraʻa i te tahi tino moni, i roto i te ʻāfata o te Téléthon, ʻia nehenehe tātou e rapaʻau i te mau tamariʻi tā tātou tei roʻohia i teie nei maʻi. I te mātou hōroʻa atu te tahi o mahana i faʻataʻahia e tāviri ai i teie nā mahana e piti, nō niʻa i te faʻanahoraʻa ra. Te auraʻa ra, te ora o Hitiaa i roto i te Téléthon, ʻa taʻa noa atu ai teie parau nō teie Maʻa Tahiti i faʻanahohia ra e ʻoutou, nehenehe atoʻa ra parau e ʻoire te huiraʻatira, tē ʻāmui atoʻa ra ʻoutou i roto i te Téléthon. E, te manaʻo rahi e vai nei, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe i te parau nō te Téléthon, e ʻimiraʻa moni. E ʻimiraʻa moni, nō te tautururaʻa ia i te mau ʻaivānaʻa, ʻia roaʻa atoʻa ia rātou i te rapaʻau i te maʻi a tō tātou mau tamariʻi. Teie nei moni e haere ʻōna i roto i te ʻāfata o te feiā e rapaʻau nei, e ʻimi nei i te rapaʻau i te maʻi. Te auraʻa, Nehenehe atoʻa tātou taʻa ʻē atu i te matahiti, e faʻataʻa atoʻa i te tahi mau tere, te tahi mau tere mātaʻitaʻi, ʻua ʻite ʻoe, tē vai nei teie nei mau ʻāpoʻo i roto i te mouʻa, e vai nei Hitiʻa, i Faʻatautiʻa. E ʻo tātou mau manihini e tāpapa pinepine nei. E ʻo tā mātou e nehenehe atoʻa e faʻariro e auraʻa parau, fāriʻi mai ʻoe i te manaʻo, e ʻāinu nō te ʻume mai te taʻata i ō mātou, e tuʻu mai rātou i tā rātou raera, tā rātou tōtā i roto i te ʻāfata, ʻia nehenehe te tōtā ʻia hoʻi atu i roto i te mau taote, i te vāhi o tā mātou e māuruuru nei, tā mātou e feruri ra i teie taime. Inanahi nei fāriʻi ʻoe ia Manutea, mero nō roto i te tāʻatiraʻa Téléthon i ō tātou nei. Tē parau ra ʻoia ē, teie maʻi, e paraparau tāua nō niʻa i te maʻi, teie maʻi, e parau ra paʻi rātou ē, e maʻi tupuna. Te reira. Te reira. E maʻi tupuna ānei, e maʻi metua ānei, nō te mea, ʻia fānau tātou i te tamariʻi, te ʻāfaraʻa o te faufaʻa e vai nei i roto i te metua tāne, te ʻāfaraʻa o te faufaʻa e vai nei i roto i te metua vahine, te reira tā tātou e pūpū atu i roto i te mau tamariʻi. E teie nei, i roto i teie nei faufaʻa e pūpūhia ra, tē vai ra te tahi vāhi nehenehe e fifi, nehenehe e ʻino. Te auraʻa ia, mea tītauhia hoʻi ia te mau taote, e ʻimi i te mau rāveʻa nō te tātaʻi i te vāhi ʻino, nō te rapaʻauraʻa i te maʻi. Teie te vāhi faufaʻa o tā te taʻata i te mātaʻitaʻi ra ia tāua i teie taime, teie te vāhi faufaʻa o tā te taʻata e tāpeʻa mai, teie nei moni e tītauhia ra, nō te tautururaʻa ia i tā tātou mau tamariʻi ʻo tei roʻohia i teie nei maʻi varavara, teie nei mau maʻi e haʻafifi nei, haʻapepa nei tō tātou mau tamariʻi, ʻeiaha e haʻamarirau. Faʻaitoito mai, ʻāfaʻi mai tā ʻoutou tuhaʻa, ʻia nehenehe te ʻohipa ʻia tae i tōna vairaʻa. Te auraʻa i te 6 i te 7 nō tītema, haʻamanaʻo tātou i terā e piti nā mahana. Māuruuru maitaʻi tāvana. Māuruuru e Mario. ʻAmui rā mai i rotopū ia tātou, tē haere ra tātou i mua, te tahi ā mau manihini nā tātou i niʻa i te faʻanahoraʻa Fare Māhuri. Tāmau mai. Julien et Ato, bonjour tous les deux, prenez vos micros. ʻIa ora na. Alors, c'était il y a quoi ? Il y a un an que vous étiez venus sur notre plateau la première fois ? Ouais, c'est ça, c'est il y a un an presque. Et heureusement qu'Ato, de temps en temps, vient à Papeete, vient dans la ville pour pouvoir venir nous voir. Alors, le projet, on en a parlé déjà il y a donc un an, mais en fait, il date de 2 ans environ. On a commencé à sortir un premier dossier, ouais, sur le projet il y a 2 ans. Ouais. C'est, ouais, 2 ans. Et alors, on rappelle un petit peu comment est né ce projet Va'a Motu. Alors un jour, j'ai débarqué sur l'atoll de Fakalava pour découvrir un peu cet endroit magique. Et bah, j'ai rencontré Ato et je voulais vraiment faire des photos de pirogue à voile parce que c'est mon métier. Et en fait, zéro pirogue à voile. Il y avait plus de pirogue à voile. Voilà. Alors que ça faisait partie de la culture, effectivement. C'est ce qui t'avait entraîné vers cette île. Voilà, exactement. D'ailleurs, en changeant un peu d'argent en arrivant à Tahiti, j'ai vu sur les billets, les pièces, qu'il y avait des voiles un peu partout et j'étais un peu déçu de pas en voir à Fakalava. Alors, du coup, tu te rapproches de la population. Comment se fait la rencontre avec Ato ? Eh ben, en fait, j'étais logé chez des amis qui sont mitoyens de la pension Paparara de chez Ato. Et du coup, voilà, on a rencontré Ato et je me suis lié d'amitié avec lui, voilà, en se lançant ce challenge tous les deux, quoi. Et alors, le challenge, alors, dans votre planning prévisionnel, hein, il y avait 2013, tombola, initiation à la voile traditionnelle, préparation du chantier naval. D'ailleurs, on y est, ça a commencé, en fait. Le chantier naval, pas tout à fait, parce qu'en fait, on cherche encore des fonds pour réaliser notre projet. Et là, on est en train d'organiser le premier week-end d'événements festifs à Fakalava pour le 5 et 6 octobre. Oui, avec de l'initiation au programme. Oui, alors, on a une petite initiation voile avec des petites pirogues qui sont en mer en ce moment et qui doivent arriver aujourd'hui à Fakarava. Du puhipuhi. Bon, je le dis pas bien, hein, mais c'est de la pêche, ça, à la La chasse sous-marine. Voilà, chasse sous-marine, de la pétanque et d'autres animations qui sont prévues. Ça, ce sera les 5 et 6 octobre prochains pour ce grand week-end de festivités. Mais tout ça, c'est pour aussi sensibiliser la population au fait que, voilà, il faut qu'ils se réapproprient ce moyen de locomotion. Voilà, donc le but du projet est de construire une première pirogue à voile, on la veut vraiment utile, cette pirogue. Donc on va la mettre à la disposition de la réserve de biosphère pour mener des études scientifiques. Une équipe est déjà constituée d'ailleurs et qui vont interagir avec les scientifiques locaux ici à Tahiti. Oui, voilà, c'est ça. Donc cartographie 3D du lagon, ça c'est ce qui est prévu. Régater, bien sûr, pour les fêtes du Heiva. Enfin, vous avez tout plein de projets. Et pour vous aider, en fait, il y a un site sur lequel on peut donner. Alors, je sais pas si on peut voir la photo. Vous êtes aujourd'hui à 9 % de la fin de réalisation, en fait, vous avez besoin de 10 000 euros. C'est ça, oui, tout à fait. Donc, ça fait à peu près 1 million CP. 1 200 000, ouais. Et donc là, ça veut dire que vous en êtes au tout début. Il faut encore donner, là. On est à peine, et on a 39 jours, c'est ça, pour le faire ? Il y a 49 jours encore. La fin de la collecte s'arrête mi-novembre. Aujourd'hui, on en est à un petit peu moins de 1 000 euros. Et donc, il n'y a pas de petite contribution. Chaque personne peut donner de 5 euros jusqu'à la totalité de la somme, voilà. Et alors, cet argent, qu'est-ce qui va se passer si, après, donc, dans 49 jours, vous n'avez pas atteint la somme espérée ? Eh ben, tous les contributeurs sont remboursés et à nous de trouver un autre moyen pour... Ah, zut, c'est vrai ? Ouais, ouais, ça marche comme ça, ouais, ouais. Bon, alors, allez-y, faites quelque chose, parce que là, on commence par Fakarava, mais en fait, ça peut toucher toutes les îles. D'ailleurs, à Bora Bora a été inaugurée une première pirogue à voile. Ouais, bah, en fait, depuis le début de l'année, j'ai aidé Alexandre Genton, qui est constructeur de pirogues à voile ici à Tahiti. Il avait d'ailleurs été maître d'œuvre sur le chantier O Tahiti Nui Freedom. Et donc, je l'ai aidé et j'ai appris beaucoup à ses côtés sur la construction de pirogues à voile, en bois laté, d'ailleurs. Et alors, les photos, regardez, il y en a un là que vous devez connaître, on le voit partout. Il y a Rai et Mana. Eh ben, Mana, il est sur les photos de cette pirogue parce que c'est lui, en fait, qui est chargé de faire les visites en pirogue à voile traditionnelle, c'est ça ? Ouais, alors Mana, donc, qui s'appelle Marie, hein, en vrai, on l'a un peu formé à la navigation à la voile, parce qu'il connaissait pas. Enfin, ici, il faisait pas mal de planches à voile. Mais donc, aujourd'hui, ben, c'est lui qui gère la pirogue à Bora Bora. Donc ça veut dire que ça marche et ça veut dire qu'on peut le faire aussi à Fakarava. Donc pour les aider, kisskissbankbank.com. Et puis autrement, vous allez sur les pages Facebook, Association Va'a Motu, Projet Va'a Motu. La page également du concepteur, on va dire, hein, Va'aiti Sailboats for Lagoons. Non, on fait plus ? Va'a Motu, en fait, hein, c'est, On fait que sur Va'a Motu, voilà, c'est Association Va'a Motu, Projet Va'a Motu sur Facebook. Et sur KissKissBankBank, il y a un petit moteur de recherche en haut et il faut taper uniquement Va'a Motu et on arrive sur tout le projet est décrit, en fait, sur cette page. Voilà, et sur la page, eh ben, vous avez un numéro de téléphone, 739 389, si vous avez envie de donner et que vous n'avez pas, par exemple, de carte bleue et que vous avez envie d'une autre solution, peut-être. Donc, n'hésitez pas à aider la population de Fakarava sur ce joli projet Va'a Motu. Merci, Julien. Merci beaucoup, Lénaïck. Ato, ʻia ora na. ʻIa ora na, Mari. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru mau. Terā mau ʻohipa mātāmua haere mātou e rauti i te parau tamariʻi. ʻOia mau. Nō Fakarava. Nō Fakarava. Mea, ʻua roa tō piti te mātauraʻa mai te ʻohipa e hāmani roa i te tahi vaʻa tāʻie. ʻOia mau, te taeaʻe ʻo Julien nei, nā niʻa mai ʻōna i te hōʻē poti tāʻie, e tāna ʻohipa e pata hōhoʻa, tāna ʻohipa i niʻa i teie poti. E i fārerei ai māua i Fakarava, i tāua parau, e māua i te parau nō te haveke, nō te mea te taureʻareʻa. Hello, io, haveke, e aha te auraʻa terā parau haveke? Haveke, e vaka, e vaka tāʻie. Ka mea, e rave ʻoe te Paʻumotu i te vai, te ʻatara terā ʻo māmā ʻo i raro terā, mea te reira, nā ʻoe e parau i te haere nā ki Tuamotu. ʻOia mau. Terā. Fārerei ai māua nō te tāua parau i te parau nō te hōʻē, te hāmaniraʻa i te hōʻē haveke tāʻie i te Tuamotu, i Fakarava hoʻi. E tū tō māua manaʻo e tāmata e ʻimi te rāveʻa e hāmani te haveke. E roaʻahia ia māua te hōʻē matahiti teie nei tō māua tūtava nō rā i te parau nō te haveke. E ʻua tae roa tō māua manaʻo i teie mahana e tupu hoʻi te tāpura ʻohipa nō mātou i Fakarava nei. Nō reira, mea ʻoaʻoa nō mātou i Fakarava. Te vāhi nō rā e fifi ʻua ʻite tātou, e te parau ia nō te rāveʻa, faufaʻa moni. Te tumu ia māua i tae mai i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻimiraʻa i te mau rāveʻa ʻia tauturuhia tā māua tāpura ʻohipa nō teie huiraʻatira nō Fakarava. Tē ʻite ra atu au e 10 000 euros, e fea moni nā roto i tō tātou? Terā hoʻi ia hōʻē mirioni, hōʻē mirioni teie ʻōpuaraʻa, te toe ra, teie tuhaʻa moni, nō te hāmaniraʻa i teie haveke tō mātou. Māramarama, hōʻē mirioni terā hinaʻarohia ra e oti roa i teie vaʻa. E teie vaʻa. E piti taʻata, toru taʻata, 12 taʻata? ʻAita tō mātou manaʻoraʻa, nehenehe e fāuta e pae taʻata i niʻa i teie motu, e teie haveke ia. Terā ia mau hoa ʻāruʻe ra, e patahia mai ra, e au e mau vaʻa riʻi nei nei ia. E roaʻahia i te faito 10, 15 mētera te roa. E teie ʻōpuaraʻa tā mātou, e te faʻanahoraʻa i te hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē, e parauhia e mātou i te parau tīpaʻe, e kiss, kiss, bang, bang. E roto i teie faʻanahoraʻa, tei roto ia te roro uira, e haere ʻoutou i niʻa i teie roro uira, kiss, kiss, bang, bang. Tē vai ra te hōʻē faʻanahoraʻa i roto, pāpaʻi ʻoutou i teie tārena e Vaʻa Motu. Vaʻa Motu, e. Vaʻa Motu. E tae ʻoutou i niʻa i te tāpura ʻohipa, e ʻōpuahia ra e Fakarava i teie mahana. E, i reira ʻoutou tuʻu atu ai te moni tā ʻoutou e hinaʻaro. Mai te reira, e, mai te reira, mai te reira, e. E nei ʻoutou e tuʻu atu te pae toata nei, te, ia, mea haʻamāuruuru, e mea, Ietu e 500 francs. E, te 500 francs ānei, te reira. Tiʻa ʻoutou noa, tiʻa ʻoutou itoito. E, nō reira. Haere mai tātou e 10 000 haere atu e ça vaut le coup, ia ʻoutou e tuʻu nei a KissKissBankBank, e, 20 francs, e. E tano ia tā ʻoe 20 francs, e ono atu nō te fare hoʻo tā ʻoe faraoa. Nō reira. Faʻaroʻo ra vau, hōroʻahia ra 49 mahana toe ra ia ʻōrua, ʻia noaʻa terā moni. ʻIa ʻore, e faʻaʻorehia. E faʻaʻore. Te reira hoʻi, Papa Mario. Nā ʻoe faʻaʻore, nā te ture, ʻaore rā, tē vai ra hoʻi. Nā teie hoʻi faʻanahoraʻa, teie piha, nā rātou e haʻapaʻo ra teie faʻanahoraʻa. E hōroʻahia ia māua e 49 mahana e toe ra. Mai te peu ʻeita e tiʻahia ia mātou teie 10 000 euro, e faʻaʻorehia, e faʻahoʻihia te moni a teie hanga tangata i hōroʻa mai. E hōroʻa ia māua i te taime, On a récolté 100 000 francs à peu près. Voilà. 100 000 farāne tei tae mai i roto i te taime, i roto i te ʻāfata. Te toe ra rahi ra ia. Te toe ra. 200, 200, 200, 200, pauroa ʻoutou 200 nei, ʻua oti te maoro. Nō reira, nō reira Mario, nō reira tē tiʻa atu ra mātou ia ʻoe, ia ʻoe, tuʻu mai ʻoe i tā ʻoe 100 francs. ʻUa oti, tō fakarava, tō fakarava. ʻO fau ʻoutou tō pia ʻave, haru ʻoe nā ʻu hīmene moni noa mai. ʻUa oti. ʻOia mau. Hasta la vista te hipa. Ato, terā ia te aniraʻa ia ʻoe ato. ʻUrua nō tō roto terā faʻanahoraʻa, tē vai ra te pupu taʻata parahoa, ʻaore rā te huiraʻatira ʻo fakarava i muri ia ʻoutou. Tei roto te parau nō te huiraʻatira i te faʻanahoraʻa tā mātou. E tē vai nei te hanga rūʻau, te hanga rūʻau pāpā paʻari tō mātou i roto i teie motu, mai iā Pāpā Manuera, Pāpā Toporangi ānei. Nāna hāmani i te rāvaʻa? E tae mai terā mau pāpā nō te tiʻa mai, nā rātou e hōroʻa, nā rātou e hōroʻa te hōhoʻa o te hāpeke tō mātou. E tē vai ra te mau vaʻi vānaʻa i muri mai, nā rātou i tarai i te pēni, pēni paʻi i te hōhoʻa. Tano maitaʻi ato. Hani, terā vaʻa, vaʻa plastic? ʻAita, ʻaita, haere tātou i nei te rāʻau, tā tātou i mātaro noa, te hāpeke rākau. ʻAita, ʻaita paʻi e tēnā mai Mario, mai te peu vaʻa plastic ʻaita e ʻāpī. Terā rā mai te peu, te auraʻa, e rāʻau māʻohi. Te reira, te reira. Te ʻie noa te rohe tātou te ʻie o te tau. Mai te reira, mai te reira. ʻAita tā tātou e tīaʻi nō te hāmaniraʻa i tā tātou. E terā mau, terā vaʻa tā ʻoutou e ʻōpua ra e hāmani. Nō te tere nō nā roto ia Fakarava, ʻia haere atu. I niʻa i tō mātou manaʻo e, teie vānaʻa tā mātou e ʻōpua nei, teie vānaʻa, te manaʻo ra ʻōna, ʻoia, teie vaʻa, nehenehe ʻōna e tere atoʻa i te motu, e tāpaʻo i te tahi motu, i te tahi motu. Tō mātou rā manaʻo, nā mua roa e hāmani mātou i te hāveke, e tano ʻia teretere nā roto i tō mātou roto. E nō te mea, teie hāveke, e faʻanahohia ʻōna nā mua roa, nō te hiapoʻoraʻa i tō mātou roto, te patahanga, te hanga hōhoʻa, hiapoʻo ānei, te toʻa ānei, te reira mau mea tātou, te heʻuri o Fakarava. Te reira, te reira, nō te mea, te reira tā mātou faufaʻa hinaʻaro ra e faʻanaho i roto i te parau o te hāveke, te faʻahiroʻaraʻa i te parau nō te hāveke, e te faʻahiroʻaraʻa i te nehenehe o tō mātou motu. E mai te peu ʻaita tā mātou ordinateur nō tāmuimuiraʻa ia KissKissBankBank, mea nā vai te ʻohipa. Tāniuniu ia ʻoe, ʻo tāniuniu ia ʻoe. Tāniuniu mai teie e piti taeaʻe. E aha te nūmera niuniu? 739 389. Tāpaʻo, 73. E oti, e 93. E oti, 89. Hōroʻa noa hōʻē nūmera, ʻia ʻore nā brouiller tō roro, ʻia mea ʻohipa rahi feruri nā, ato. Te auraʻa, piʻiraʻa hopeʻa, tauturu mai. Te reira hoʻi te piʻiraʻa, te huiraʻatira, e tātou te ʻanaʻanatae ra i teie ʻōpuaraʻa, ʻite mai ʻoe, ʻaita e hāveke e tāʻie vāhi i tō tātou pae motu, Tuamotu mā. Terā te hiaʻairaʻa e tanu, e hāmani te hōʻē vaka nō tātou, tauturu mai, tauturu mai teie ʻōpuaraʻa nā tātou, mea faufaʻa. Terā parau ra ʻoe, parau ʻoe a Lorenzo Marama, haere ʻoe Tuamotu tāviri mai terā hōhoʻa, e oti ia terā vaʻa. Mea au ai. Māuruuru maitaʻi ato. Māuruuru. Mario, est-ce que tu as parlé du week-end de festivités qui aura lieu le week-end prochain ? Ah, tē vai ra te tahi taurua? Nā reira, ʻoia, ʻoia mau e Mario, e te reira ʻōpuaraʻa nō te ʻimiraʻa i te faufaʻa nō te tanu, paturaʻa i te hāveke, e faʻatupu ra mātou i te hōʻē ʻōroʻa rahi. E tupu te reira i te 5 e te 6 nō ʻAtopa, i Fakarava. Tē vai ra te mau faʻanahoraʻa tāroraʻa pōro ānei, e tāmatamataraʻa i te tahi mau vaʻa riʻi kōkone noa, e tē vai ra te parau nō te ravaʻai pupuhi, e te bal, tē vai ra hōʻē pō e ʻoriʻoriraʻa, e faʻanaʻanataeraʻa i te huiraʻatira tāmāʻaraʻa, tā mātou e ʻōpua ra i Fakarava, e piti mahana, nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa, e te faufaʻa, nō te tautururaʻa i te ʻōpuaraʻa tā mātou. Te 5 e te 6 nō ʻAtopa terā e piti nā mahana tupu e terā taurua, ʻimiraʻa faufaʻa. Te reira, te reira. Māuruuru maitaʻi ato, terā ia. Māuruuru. Ouais. Vroom, vroom, oui, vroom. Voilà, vroom vroom après la pirogue. Mais moi, je voudrais quand même juste rappeler, hein, jusqu'au 14 novembre, vous pouvez faire un don sur KissKissBankBank. Vous aurez le lien, bien sûr, sur notre page Facebook ou bien sur celle de l'association. 10 000 euros, c'est-à-dire à peu près 1,2 million, et on n'en est qu'à 100 000 francs. Alors, faut se dépêcher et puis donner. Et si vous êtes à Fakarava, n'oubliez pas que les 5 et 6 octobre prochains, donc, il y aura ce grand week-end de festivités. D'abord, ça vous permettra de vous initier à cette voile traditionnelle et puis en plus de découvrir le lieu qui est magique. Merci à tous les deux. Merci Julien, merci Ato. Merci. Bon retour à Fakarava. Māuruuru. Et sinon, on peut, hein, comme on dit, comme dirait l'autre. Bonjour. En fait, j'avais dit Fina, mais c'est pas Fina qui est là. Ah bon, c'est Fina ? Mais elle a changé, Fina. Bon, alors, non, elle a pas grandi, ouais, elle a peut-être bronzé un petit peu plus. Les 100 motos de l'amitié, c'est reparti pour un tour. Comme tous les ans, hein. Alors, je sais pas si tu as entendu ce que j'ai dit tout à l'heure. J'ai dit 100 motos et c'est bizarre, mais on n'arrive pas à avoir 100 motos. On approche les 80. Une année, je crois qu'on a eu 82, on a dépassé. Mais c'est très difficile d'avoir 100. Alors, cette année, j'espère bien qu'il y aura 100 motos. Voilà, 100. Les motards. Toutes marques confondues, toutes marques confondues, hein, c'est des motards. Oui. Voilà. Alors, motard, justement, parce que quelqu'un ce matin m'a dit : « Oui, mais alors si je viens avec mon gros scooter, ce qui ressemble un peu à une moto, je peux quand même ? » Oui, il peut venir. Les scooters de type T-Max, et cetera, Suzuki, gros. Ouais, parce que ça fait 500 centimètres cubes et bon, ça roule pas mal, hein. Ça roule bien. Mais même, faut faire très attention quand même avec, hein. Faut pas jouer. Faut pas jouer avec ça. Les 100 motos de l'amitié, c'est tous les ans. C'est pour les enfants. Uniquement pour les enfants, ouais, on va dire entre 7 ans et 13 ans, quoi, parce qu'il faut pas trop non plus déborder. Pour les enfants des quartiers défavorisés, ça, il faut le dire, ce sont les communes qui font le choix des enfants qui sont invités, parce que nous, on les connaît pas, mais les services sociaux des communes savent très bien où il faut les prendre. Ça veut dire qu'à chaque fois, les 100 motos de l'amitié se déplacent. Un coup, ça peut être à Pierré, une autre fois à Taravao, encore une fois à Papeete. Donc cette fois-ci, ce sera où ? Bah, cette fois-ci, c'est Taravao, avec deux, il va y avoir deux communes de Taravao qui se sont jumelées pour ça. Donc, ils vont nous amener chacun 50 petits-enfants qui prendront un petit déjeuner à la presqu'île chez notre partenaire. Partenaire. Voilà, celui qui a un grand M, là, jaune, je crois. Ouais, voilà, c'est ça, hein. Avec un grand clown avec des grandes chaussures. Voilà, c'est cela, tout à fait. Donc là, la journée va démarrer là. On va prendre les gosses. On a des casques pour la sécurité. Et on demande, et je demande surtout, qu'ils viennent avec des chaussures fermées si possible. Donc là, c'est quoi ? Pour les petits, hein, qui vont venir, hein. Voilà. Donc les enfants, si on vous a contacté via la mairie de Taravao pour dire vous allez participer aux 100 motos de l'amitié, prenez des chaussures fermées. Ça veut dire tennis. Tennis, hein, pas de savates, pas de claquettes. Voilà. Non seulement c'est, bon, les motos, elles ont des pots d'échappement qui chauffent. Alors ça évite les brûlures. Et aussi, en cas, s'ils chutent de la moto, mais enfin, mais à l'arrêt, par exemple, il se tord le pied sur du goudron, automatiquement, il a des abrasures. S'il a les chaussures, il les a pas. Voilà. D'accord. Donc, au moins des tennis pour participer aux 100 motos de l'amitié. Si on vous a déjà contacté, eh ben, vous avez de la chance parce que vous allez vous balader avec des professionnels. Les motards sont des professionnels de la route. Absolument. Puis bon, en général, le club THR, Tahiti Harley Rider, on n'est pas des fous de l'essorage de la poignée de gaz, quoi, hein. Bon. En général, vous êtes plutôt cool, hein, sur la route, hein. Ouais, on est cool, on est cool. On sort en groupe. Et quand on est en groupe, quand même, il y a aussi des règles à respecter, hein, faut pas s'amuser à se doubler. Est-ce que c'est justement l'occasion aussi avec les enfants de leur apprendre le code de la route, à se comporter sur la route ? Bien sûr. Mais là, c'est un autre volet. Moi, j'aimerais le développer. Par exemple, dans les lycées, une fois de temps en temps, pour les gosses qui ont des scooters, et leur expliquer que la route, c'est pas un terrain de jeu, c'est très dangereux, et qu'ils risquent, à minima, d'être d'un fauteuil à vie, et c'est pas marrant. Eh oui, parce que quand on est sur une moto, sur un deux roues, en tout cas, on est très fragile. Voilà, on n'est pas protégé par la carrosserie de la voiture, hein, donc il faut se protéger. Voilà. Donc, les enfants, retenez bien, dites à vos parents, allez avec vos tennis. Le rendez-vous est donné à quelle heure à Taravao, chez ce partenaire ? 9 heures sur le parking, hein. 9 heures, sur le parking de McDo, pareil pour les motos, hein, rendez-vous là-bas à 9 heures. Non, les motos, il y a une concentration de motos qui est prévue avant, de 7 à 8. Où ça ? Sur le parking de, comment, de l'Assemblée. Ah, rendez-vous donc pour ceux qui habitent dans le coin, mais maintenant ceux qui habitent à la Presqu'île, ils vous rejoignent juste à 9 heures, hein. Donc pour ceux qui habitent, bah, les environs de Papeete, que ce soit Pierrets, Mahina, Arue, enfin bon, ou même Faaa et Punaauia, rendez-vous d'abord sur le parking de l'Assemblée, entre 7 heures et 8 heures, et ensuite vous partez à Taravao. Ensuite, oui, tout le monde va partir sur Taravao, hein. Pour les motards, ça, il y a un coût, c'est juste, il faut qu'ils prennent en charge leur casse-croûte, ou alors ça c'est... Pour les motards ? Oui, pour les motards. Non, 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 on va avoir une restauration sur place qui est organisée par le Tahiti Harley Rider. On a une restauration à midi, donc il n'y a aucun problème. Donc ils ont juste à payer leur essence. Voilà, on paye l'essence. Voilà. L'essence et puis Et venez avec un deuxième casque. Voilà, parce que voilà, et venir avec un deuxième casque, ça c'est très, très important, hein, parce que les enfants, ils n'ont pas de casque, hein, en général. Ben non, bien sûr. Il y a des tailles que vous préférez au niveau des... Des petites tailles, pour les petits, les médiums. Les casques, quand même, s'ajustent bien sur la tête des enfants. Disons, on trouve toujours un casque adapté, hein. D'accord. Il n'y a pas de problème. Si vous voulez poser d'autres questions au club, Tahiti Harley Riders a sa page Facebook. Autrement, vous appelez le 48 34 79 ou le 78 40 85. C'est bon ? J'ai tout bon, Michel ? C'est bon, c'est bon. Sinon, si vous n'avez pas eu le temps et que vous avez vraiment envie de faire quelque chose pour les enfants, on rappelle que ces 100 motos de l'amitié, c'est où, c'est quand ? C'est où ? C'est à Taravao, à partir de 9 heures pour la balade, quoi. Et au passage, j'aimerais quand même dire que c'est un monsieur qui s'appelle, parce que je vais pas l'enterrer avant qu'il soit mort, Yves Degout, et qui est maintenant en métropole, et on a perpétré ce Oui, parce que ça existe depuis longtemps, hein, les 100 motos de l'amitié, hein. Oui, oui, oui. Depuis plusieurs années, hein. Voilà, voilà. Donc, c'est quel jour, qu'on soit bien d'accord ? Le dimanche 29, c'est la Saint-Michel, hein, en plus, voilà, c'est la fête. C'est ce dimanche, les motards, vous avez rendez-vous entre 7 heures et 8 heures à côté de l'Assemblée, et puis autrement à 9 heures à Taravao. Merci Michel. Voilà. Fina, ʻia ora na. E, ʻia ora na, Mario. Māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i te Māuruuru, Fina. Mario. Ahani, tātara mai nei ʻoutou te tāpura ʻohipa e fānaʻo, pauroa hoʻi te matahiti, ā? Pauroa te matahiti, Mario. E te matahiti e faʻatupuhia nā taiʻara pū. Nā taiʻara pū te mau parau tamariʻi i te matahiti. E fārerei ia mātou teie 29, i te hora 9 i Taravao. I Taravao fārerei. Taravao fārerei. Pauroa terā mau taʻata nā Tautira, haere roa i te Haupoʻo, haere roa i Taravao, haere roa i Mataia, haere pauroa ʻoutou i Taravao poʻipoʻi tāpati. Ora? Te reira. Hora 9. Hora 9, haere pauroa ʻoutou i ʻō, ʻa hoʻi mai tā ʻoutou parau tamariʻi. Mau parau tamariʻi. Terā parau, nā ʻō ra ʻoe ʻo Fina. Tō rātou tiaʻa i hemoʻohia. Mai te peu ē, ʻaita, mai te sāvā, e terā paʻi e huru tō tātou. Parau nā hea e tiaʻa, e tiaʻa, mai te peu ʻaita e tiaʻa, roa i te pātō karapa, ʻo mono. E tumu ia Fina. Nō te aha, nō te mea ʻua ʻite tātou teie parau moto, ʻua hau nā terā vāhi tutuha mai i ʻō nei te au ē, ʻae, pāpaʻa te ʻāvae o ʻAiuma. Te reira, te reira, Mario. ʻAita te reira mea i hinaʻarohia ʻia tupu. ʻAita. Te auraʻa, hinaʻarohia i te tiaʻa. E mai te peu ē terā mau tamahine i mea grande i rātou, ʻia haere mai jupe, haere mai paʻi short, mea huru nehenehe mātaʻitaʻi. E te vai atoʻa ra terā Fina. I te piripiri paʻi ia Michel mā, ia tere nā terā mau pae. Tē vai ra vau te mau tāʻatiraʻa i te, ā? Voilà. ʻAita paʻi tāua ra, e ue, pēpē, va. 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 Manaʻo paʻi ʻoe te tamariʻi, e te moto, e tāpeʻa noa e te taʻata. E paʻi nā ʻoe i haru. Nā ʻō na atu ʻoe i muri vai, taʻa noa mai. E te pātireia. Terā ia Fina, ā? Terā. Mea nāfea, mai te peu e tamariʻi tā mātou i Taravao hinaʻaro, hora 9 i ʻō? Hora 9 i ʻō. Tē vai ra hōʻē vāhi? McDo. Oui, c'est bon, haere tātou i ʻō tāmaʻa ē, après la suite nā ʻoe ʻo. Voilà. E te reira haere Puʻunui? Haere Puʻunui. Puʻunui, nā reira noa. Si tiʻahia mātou e 100, mea haere Puʻunui, Puʻunui i reira e tupu ai te mau mea, parce que faʻanahonahoraʻa. Faʻanahonahoraʻa. Faʻaʻamuʻamu atoʻa ra ia. Faʻaʻamuʻamu ra atoʻa pauroa. E 12 i oti nei te tāmaʻa, e haʻaʻiteʻite mai tō mau parau pereʻoʻo Marite. ʻĀmui atoʻa mai i Puʻunui. Haere atoʻa mai te mau parau mea pereʻoʻo Marite, faʻaʻiteʻite tā rātou mau pereʻoʻo. Mau parau pereʻoʻo. E, mea mānini aʻera tā Michel mā, rū nā ʻoe iā mātou. E ʻohipa ʻoe taiʻo te rahiraʻa moto ia tere. Tiʻaturuhia ra ia nō ʻahi ʻoutou 100 moto, nō te mea, ʻua 100, nā reira 100 ia tamariʻi, ā? 100 tamariʻi. Parau nō tō ʻoutou chapeau dur. E fo tāua e Fina haʻapāpū roa i tā tātou, tō tātou ra ki tātou, parau nā atu e tāpaʻo, haere noa mai ʻaita. ʻAita rā, peʻapeʻa, e rave atoʻa mai mātou tā mātou, tere anaʻe mai tā mātou mau parau moto, rātou e piti hoʻi tāpaʻo. ʻO tano, te reira. Mai te peu e tē vai ra tō ʻaiū tāpaʻo i te fare casque, ʻa rave atoʻa mai, ʻa rave atoʻa mai, ʻoia noa ia. Voilà. E mai te peu 200 tamariʻi, e nāhea ʻoutou? Oui. ʻUa parauhia 100. ʻUa parauhia 100. Nā ʻō ra ʻoe, nō te mea, i ʻō mātou i Taiʻarapu, 1400 paha tamariʻi. Nā Tautira haere roa te upoʻo, nāhea ia? Nō māmā, ʻua oti faʻanahohia ia te mea, ʻua faʻanahohia ia tāvana, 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 tāvana ia nō Taravao. Nō mea, ia ʻaita, Taiʻarapu. Taiʻarapu. Ia Clarence. Nō māmā mea, ʻŌperepere. ʻŌperepere paʻi te tamariʻi. Ah, ok, ʻua oti, c'est tout compris. Manaʻo nei paʻi vau e pauroa haere i ʻō, alors là. E teie e ahu tō mātou. Nā mātou hoʻi paʻi e haʻapaʻo te reira tā mātou tāʻatiraʻa. Māuruuru maitaʻi Vina te haereraʻa mai, māuruuru atoʻa Michel, māuruuru ia ʻoe, e Romario. I fōtoʻa haʻamāuruuru pauroa mau parau tāʻatiraʻa i tauturu mai ia mātou. Tē vai ra mea McDo, Carrefour, Sipac Mahina, Plasticel mā, haʻamāuruuru ia rātou, ia tāvana atoʻa, tāvana Clarence, e tōna mono tāvana ia Leona Pia. Māuruuru maitaʻi. Michel ? Oui, un petit dernier mot, c'est bien, Fina a cité tous les gens qui nous ont aidés, y compris Polynésie Première, bien sûr, hein, faut le dire aussi, c'est sympa. Et je voudrais signaler quand même qu'il y aura sûrement les voitures américaines aussi pour le spectacle, hein. Mais ils nous ont demandé, bon, comme on est assez proches, les deux clubs sont assez proches, c'est bien. Et il y aura aussi le club BMW que j'avais oublié, et bonjour à Raoul, qui offre quand même un t-shirt à tous les enfants qui seront là ce jour-là. Voilà. Voilà, donc les fans de moto et de voitures seront au rendez-vous donc de 9 heures, bah, au McDonald's. Allez, on va le citer. Allez, ça y est, j'ai rien dit, j'ai rien dit. Sur le parking, 9 heures, voilà, Wakatimoa. 12h50, il nous reste encore un invité sur ce plateau. Merci à tous les deux. Māuruuru Michel, māuruuru Fina, te haereraʻa mai i te tumu parau, māuruuru maitaʻi. Tē haere ʻope ra tātou, tā tātou faʻanahoraʻa fare māʻohi. Faʻahaʻamanaʻo ra ia ʻoutou tō Maupiti, te tāʻatiraʻa Tei Iho te Peu, te hīroʻa tumu. E te tama Mauroa, faʻatupu ʻoia i tāna taurua, mahana māʻa 28, hora 7 e te ʻāfa i te pō, hora 6 te ʻāfa nō te feiā hinaʻaro haere tāmaʻa, 1200 paʻi te mea tīmaʻa, e tē vai ra te pereʻoʻo mataʻeinaʻa nō te ʻohiraʻa nā pae atoʻa e piti. ʻOi te haere, Mario Bros, rāua atoʻa tē haere atu. E, ʻia ora na tauturu ia na nō Moʻorea, ça va? ʻIa ora na, Mami, haere atu micro. ʻIa ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na. Parauparau ra mātou i ʻaruʻa ra i te mea maquillage. Nā ʻoutou ia Lena, ʻaita, mea parauparau roa terā e piti māmī. Ah bah justement, si elles ont plein de choses à dire, on va leur donner le micro tout de suite. Oui. Donc cette marche qui est organisée samedi, elle est organisée pour l'association A Tauturu Iāna. Et elle commence, le rendez-vous est où, à quelle heure ? Alors, à 8h30, dans la vallée de Opunohu, bien avant le lycée agricole. Il y aura des guides qui seront là pour, Avec les t-shirts A Tauturu Iāna pour nous guider, comme ça Pour les guides, hein. Oui. Pour les guides, hein, ils seront là pour ranger tout le monde comme il faut. Et à ce moment, il y aura un ʻōrero à 8h30, avec deux ʻōrero, la bénédiction bien sûr de la journée. Et on va répartir en trois groupes les personnes présentes parce que c'est une marche pour la santé, une marche instructive et une marche pour la culture. Donc on va voir plein de choses. Exactement. Donc, comme, Énormément. On va voir quoi, par exemple, pour donner envie un petit peu aux gens de vous rejoindre ? Oui, alors, il y aura la faune et la flore qui sera guidée par Hiro Damid, un expert. Oui, un guide spécialiste pour Moʻorea. Tout à fait. Et là, il va présenter le site, le superbe site de la vallée de Opunohu, avec ses spécificités, avec la faune, la flore et surtout les, comment on appelle ça, les arbres de bois précieux. Alors, il y a un mara à venir voir, en plus des mape et autres arbres. Il y aura, comment dire ça, la faune aussi. Il y a des oiseaux. On va voir aussi, on va entendre des oiseaux. Et peut-être avoir la chance de les voir aussi si on est tranquille, parce que les oiseaux, vous savez comment ils sont, dès qu'on fait du bruit, hop, ils s'en vont. Il y a plus personne. Alors, vous attendez combien de personnes pour ces visites, pour cette visite ? Là, on demande 100 personnes. Maximum. Voilà, non, minimum. Ah, minimum. S'il y a plus, venez, venez vers nous. Ça va être une journée récréative dans la joie et dans la bonne humeur, hein. Oui, puis en plus, c'est encore les vacances, donc on y va en famille. On termine les vacances en beauté. Et les personnes âgées, est-ce que c'est un parcours qui est faisable pour... Tout à fait. Oui. Vous avez Irène à côté de nous qui a fait le parcours. Qui a déjà fait le parcours. Tout à fait. Et alors, on peut le faire tranquillou, il y a pas de souci si j'ai jamais fait de sport ou alors si j'en fais pas trop, je peux quand même arriver à faire cette balade, hein. Tout à fait. On marche combien de temps ? Alors, pour ceux qui veulent vite faire, qui veulent faire un marathon, ils peuvent faire en 30 minutes. Et ceux qui vont se promener, on pourra prendre 2 heures, mais vraiment bien comme il faut pour apprécier ce site magnifique. Alors, je voulais dire aussi qu'il y aura Alain Nardi qui va présenter l'historique de l'ananas, comment l'ananas est arrivé là-bas et l'implantation du jus de fruits, de l'usine de jus de fruits. Et il va présenter aussi les montagnes qui seront tout autour. Et il y aura... Je veux venir ! Oui, venez. Et il y aura aussi monsieur Jordan qui va nous présenter les deux marae, le marae Omahine et le marae Tetiroa. Un marae qu'on retrouve sur la route du Belvédère. Ceux-là, sur la gauche, là, hein. Oui, c'est le parcours que nous allons faire ensemble. Et il y aura cinq questions pour ceux qui vont participer. Et lorsque nous aurons fini la marche, nous allons aller sur la plage Ta'ahiamanu de Vaihere. Pour terminer la journée avec des baignades. Pour voir si tout le monde a bien écouté d'abord, ils vont répondre aux cinq questions, oui. Et ensuite, il y aura des animations jusqu'à 15 heures et on pourra profiter de cet endroit, de la plage et du bain. Ce jour-là, il va faire beau, hein, on nous a certifié qu'il allait... Vous avez commandé le beau temps, hein. Tout à fait, voilà. Un numéro de téléphone, le 794 298, si vous avez envie de vous inscrire. Est-ce que c'est gratuit ? Est-ce que c'est payant ? 1000 francs. 1000 francs pour participer à cette balade et journée récréative organisée par l'association A Tauturu Iāna. Il n'y a pas de site web, il n'y a pas de page Facebook pour les associations locales. En revanche, je vais donner quand même, parce que si vous avez envie de savoir ce qu'est et ce que fait les, enfin, font, parce qu'il y en a plusieurs des associations A Tauturu Iāna, il y a le site web de Paris et puis il y a la page Facebook de Paris aussi. Donc les adresses s'affichent, donc n'hésitez pas. Et autrement, localement, le numéro de téléphone 794 298. Tu voulais rajouter quelque chose ? Oui, parce que, comment dire ça, il y a le passage maritime qui propose un tarif ? Ah oui, préférentiel, hein, à 1700 francs les adultes de 8 à plus. Et pour les enfants... Donc j'arrive et je dis, je vais à Mo'orea pour A Tauturu Iāna et j'aurai un tarif. Non, vous venez vous inscrire à la permanence, hein, de A Tauturu Iāna. Ah, alors, où, où ? 43. 43. 60. Oui. 10, 436010, de 8 heures à 14 heures. Alors, attends, 436010. Oui, 43 70. Ah, 43 60 10. D'accord, j'étais en train d'attendre encore deux autres chiffres. 43 60 10 pour vous inscrire et pour bénéficier du tarif si vous êtes sur Tahiti et que vous voulez aller à Mo'orea. Voilà. Merci. Merci à vous. Irène, ʻia ora na. ʻIa ora na, Mario. Māuruuru maitaʻi ʻōrua e tōpiti i te ʻāmuiraʻa mai nō Moʻorea mai ʻōrua, ā? ʻOia hoʻi, nō roto mai te tāʻatiraʻa Tauturu Iāna, ā? Tē faʻatupu nei ʻoutou te tahi, e parau na, ueueraʻa te tino, ā? Taʻahiraʻa. Taʻahiraʻa, āfea? Teie mahana maʻa e haere mai nei, 28. Teie mahana maʻa? Teie mahana maʻa. Ā, i Moʻorea. I Moʻorea. I te tuhaʻa mataʻeinaʻa nō Paopao. I Paopao, ā? I Paopao. E taʻahiraʻa i roto i ʻŌpūnahu, ā? Ā, ʻŌpūnahu. ʻŌpūnahu. Haʻapāpū ra. Tei ʻŌpūnahu, nā tātahi, tahi atu haere i uta? E. Nā mua aʻe te taʻahiraʻa, tē vai ra hoʻi hōʻē vāhi, te reira pauroa taʻata te mea putuputu ai, fāriʻiraʻa. Tē vai ra hoʻi ia te pureraʻa, e tē vai ra te tahi mau tiʻa nō te arataʻi. E tāpupuhia e toru pupu. Mea haere marū noa, tē vai ra te taureʻareʻa nehenehe rātou e haʻavitiviti, tē vai ra te tahi mau taʻata huru paʻari, e tē vai ra te troisième âge mea tāua. Haere marū noa. Haere marū noa ia. E ʻita te mea ātea roa, e ʻita paʻi mea haʻataʻuma. Mea haʻataʻuma marū noa. Mai te peu paʻi tē faʻaroʻo ra tō Moʻorea, te mea ʻaore rā tō Tahiti, tei hope atu mai, hinaʻaro haere atu. E aha te nūmera niuniu, nō te mea, mea ʻaufau ā, 200 tārā noa, mea ora nō te ʻaufau. Nō te faʻaora atu, mea nāfea? Tā mātou nūmera i ʻō nei, 43 60 e 10. Te fédération terā i ʻō nei, Papeʻete nei. Te auraʻa mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou terā nūmera, 43 e 60 e 10. Tāniuniu na ʻoutou, i reira ʻoutou gratuit, e gratuit, ʻāfaʻihia mai tā ʻoutou billet paʻi nō te haere Moʻorea. ʻIa māramarama atu ā, terā hoʻi. Terā hoʻi. Mahana māʻa nei ïa, tiʻaturi mātou e rahi te taʻata. E fēfē rā ʻoutou, e mau mero i roto i tā ʻoutou tāʻatiraʻa i Moʻorea, ʻa tauturu iāna? ʻUa 100? ʻAita e 100. Te puʻe mero nō te mea nā i te bureau, ʻaita e 100. Mau mero rā, i tāʻati mai, i faʻaō ia rātou i roto, e tū e nehenehe hōroʻa atu te nūmera. Mea rahi. Tō Papeʻete nei, mea taʻa ʻē. Chantal Tita. Vau nō Mahina vau. Mea rahi atoʻa te mero nō Mahina. ʻAita, māuruuru maitaʻi Irène, e ʻauro tō piti. Haere, tō Moʻorea nā mua roa, haere ʻoutou te faʻanahoraʻa i Opunohu, e tupu teie mahana māʻa nei, poʻipoʻi ïa? Hora? Poʻipoʻi. Hora haʻamata? Hora 8, 15 toe, hora 8 ai. 15 miniti toe hora 8 ai, haʻamata. ʻUa tano. Terā hoʻi mau taʻata, ʻia hinaʻaro e tauturu te tāʻatiraʻa, tauturu iāna nō Moʻorea, faʻaitoito. Faʻaea mai ʻauro, e te vai ra hōʻē manaʻo hopeʻa, Māmā Irène? Teie taʻahiraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa hoʻi ia te ʻāfata. ʻIa taʻa mai ʻoe, mea rahi roa tō tātou mau taeaʻe tuahine, e haere mai nei i ō mātou i Papeʻete, permanence paʻi vau ā. Haere mai nei ani te tauturu. Nō te mea tā mātou ʻaita e moni. Nō reira te faʻatupuhia ai te mau taʻahiraʻa, e ʻimiraʻa rāveʻa, nō te tauturu hoʻi tō tātou mau taʻata e faʻarevahia nei. Farāni ānei, i Rutirani ānei. Mea rahi tō tātou ruhiruhia. Parau mai ʻoutou, tē vai ra te tauturu a te CPS. ʻOia mau, mea eʻita te taʻatoʻaraʻa e tauturuhia. Tē rave. Tē rave te moni. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai, faʻaea mai roto pū ia mātou, tē haere, ʻia, nā Papaku te miniti e toe ra. Nā ʻō tātou, haʻapoto nō te vai ra anniversaire nō Nouvelle-Zélande, nā ʻō, ʻia, ʻia ʻore ʻoe taiʻo. Haro Pirato. ʻAita ʻoe i tēnā e parau na nā roto i te reo Māori. E, parau na atu, good morning. Māuruuru maitaʻi, matahiti tō ʻoe. Talofa mālō e levu la vinaka. Voilà, et les dédicaces qu'on n'aura pas dites, on les donnera demain. Gros bisous, à demain pour la bringue.